Frumvarp heilbrigðisráðherra um þungunarrof var samþykkt á Alþingi nú á 7. tímanum. Þingflokkur Sjálfstæðismanna klofnaði í málinu og Bjarni Benediktsson formaður greiddi atkvæði gegn frumvarpinu. Sveitarfélög í samstarfi við lögreglu hafa látið setja upp fjölda eftirlitsmyndavéla á höfuðborgarsvæðinu á síðustu misserum. Kristinn Hrafnsson, ritstjóri Wikileaks, telur að sænsk yfirvöld hafi verið beitt pólitískum þrýstingi þegar þau ákvað að hefja á ný rannsókn á meintum kynferðisbrotum Julians Assange. Altjón varð á hluta Seljaskóla í eldsvoða um helgina og byggingar og skólastofur eru fullar af vatni. Rannsókn á eldsupptökum beinist að loftræstikerfi skólans. 80% alls lífræns úrgangs á Norðurlandi er breytt í moltu. Framkvæmdastjóri fyrirtækis sem sérhæfir sig í moltugerð segir að gera megi enn betur. Gott kvöld. Við býðumst velvinningar á því að þetta verða hálfgerð myrkraverkja okkur í kvöld því að bakgrunnsskjáirnir okkar eru í verkfalli og verða bara svartir. Mögulega verður önnur grafík eitthvað skrítin eða sein fyrir. En við byrjum á Alþingi. Frumvarp heilbrigðisráðherra þungunarrof var samþykkt sem lög á Alþingi nú á 7. tímanum með 40 atkvæðum. En 18 greiddu atkvæði gegn og 3 sátu hjá. Jóhanna Vigdís Hjaltadóttir er á Alþingi. Það sem að þingmenn hafa tekist hart á þetta mál, er það ekki svo, Jóhanna Vigdís? Jú, það er alveg rétt. Ég vona að sé næg lýsing hérna hjá okkur á Alþingi. Það er allavega bjart hér innan dyra en þetta er búið að vera hröð atburðarás og tilfinningaríkir á þingfundi sem stendur núna enn. En atkvæðagreiðslunni laukir núna bara rétt fyrir fréttir. Og það kom þá í ljós að það voru 5 flokkar sem voru með fulltu stiga eða sem að styðja frumvarpið en það kom í ljós að 8 þingmenn Sjálfstæðisflokksins greiddu atkvæði gegn þessu frumvarpi og 2 sátu hjá af þingmönnum Sjálfstæðisflokksins en ráðherrarnir Guðlaugur Þór Þórðarson og Kristján Þór Júlíusson þeir studdu frumvarpið. Nú fyrir í dag þá var felld tillaga Sigmundar Davíðs Gunnlaugssonar að fresta þessu máli og þá var sömuleiðis felld breytingartillaga Páls Magnússonar að stytta 22 vikur í 20 vikur. Það að segja þungunarrofs tíman. En við skulum bara fara yfir þessa atburðarás og sjá hvað var að gerast hér í þinginu núna síðdegis áður en við tölum við það Svandísi Svavarsdóttur og Ingu Sæland. Atkvæðagreiðsla frumvarp heilbrigðisráðherra þungunarrof var frestað í síðustu viku og því var nú síðdegis komið að loka atkvæðagreiðslu þetta mál sem svo hart hefur verið tekist á Ráðherra mælti fyrir frumvarpinu í desember og síðan þá hefur það verið til umfjöllunar í velferðarnefnd. 4. grein frumvarpsins er það sem tekist er á en samkvæmt henni er heimilt að rjúfa þungun konu að hennar beiðni til loka 22. viku þungunar. Áður en atkvæðagreiðslan hófst var tillaga Sigmundar Davíðs Gunnlaugssonar formanns Miðflokksins að fresta afgreiðslu málsins felld en hún var studd með annars af stjórnarliðunum Jóni Gunnarssyni og Sigríði á Andersen þingmönnum Sjálfstæðisflokks. Fjölmargir þingmenn gerðu grein fyrir afstöðu sinni í atkvæðagreiðslunni og þar mætast ólík sjónarmið. Og þetta frumvarp er skref í þá átt að gera konur í þessu landi frjálsari og ég styð það heilshugar og hefði sjálfstutt það að hafa engin tímamörk. En ég tel að þetta frumvarp sé ákveðin málamiðlun milli sjónarmiða og mun styðja það því ég tel það gríðarlegt framfaraskref fyrir frelsi. Einstaklingsins. Mér finnst að við sérhverju álitamáli sem hefur komið upp sérstaklega varðandi viðmiðunatíman í þessu efni þá hafi svarið alltaf verið kvenfrelsi og mér finnst að kvenfrelsi skipti gríðarlega miklu máli og á að vera megin þráður í meðferð þessara mála en mér finnst samt kvenfrelsi ekki trompa hvert einasta annað álitamál sem upp kemur í þessum efnum. Hér greiðum við atkvæði eitt stærsta réttindamál kvenna í seinni tíð og ég vildi nýta þetta tækifæri til að þakka hæstvirtum heilbrigðisráðherra fyrir að hafa haft hugrekki til þess að leggja þetta mál fram. Þetta var á Alþingi núna rétt fyrir klukkan 7 við sjálfa atkvæðagreiðsluna þegar menn voru að gera grein fyrir atkvæði sínum. En hingað er komin Svandís Svavarsdóttir, heilbrigðisráðherra, þetta er þitt frumvarp sem þú lagði fram hérna í nóvember. Nú hefur komið mikið fram í umræðunni að það hefði þurft að sinna þessu fara betur yfir þetta, jafnvel fresta því. Sástu aldrei ástæðu til þess? Þetta var í sjálfu sér í þinglegri meðferð og þegar að ég er búin að sleppa málinu þá er að þingi sem tekur við. Og við sjáum það á þessari niðurstöðu þegar 40 þingmenn greiða atkvæði með málinu
og það hefur hlotið mjög ítarlega yfirferð í velferðarnefnd að það er má segja eiginlega betur og ítarlegar það fjallaði en mörg önnur mál á Alþingi þannig að niðurstaðan talar auðvitað sínu máli að málið var fullbúið til afgreiðslu. En fannst þú tilfinningunni hér í þingsal hvað var hart tekist á? Já, já, ég held að það hafði nú ekki þurft djúpan fræðilegan skilning til þess að átta sig á því að það var auðvitað heilmikill hiti í umræðinni en það er þetta stórt mál og ég fagna því sérstaklega við erum hér með þessum lögum að festa í sessi sjálfsákvörðunar rétt kvenna yfir eigin líkama og ákvörðun það hvort að hún vill halda meðgöngu áfram eða ekki fram að ákvörðum tíma meðgöngunar er hjá henni en engum öðrum og það er fagnaðarefni. Inga Sæland formaður Flokks fólksins, þú hefur nú ekki sparað stóru orðin en í andstöðu þinni við þetta frumvarp og það var gagnrýnt í sjónvarpsfréttum í gær. Þau orð sem þú notaðir, hvað vilt þú segja þessa niðurstöðu? Hún er náttúrulega bara var nánast fyrir séð miðað við hvernig framganga hefur verið í þingsal og í allri þessari meðferð málsins. Þannig að ég segi stóru orðin sem að poppa upp manni í hita leiksins þegar maður veit ekki eiginlega hvort maður á að hlæja að gráta. Það verður bara hver að dæfa það. Eftir. En þið í flokki fólksins hefðu vilja sjá tímaramann 16 vikur? Já, við hefum gert það. Það kom þarna sko, í breytingatillögunni í annari málsgrein. Breytingatillögunna þá því miður stendur 12, það átti að vera 16. Það átti ekki vera neinn breyting frá því sem nú er vegna þess að hér sko, eru framkvallar 1044 fóstureyðingar á ári. Við skulum ekki gleyma því. En þið hefðu fallist á 16 vikur? Við hefum gert það, já. Við höfum gert það. En ég er að segja sko börsið frá stóru orðunum og sjálfsákunnaréttinum sem er svo gjarnan vísa til. Ég hef nú sagt það að það er ýmislegt sem er athugavert við frumvarpið eins og það er lagt fram og þá sérstaklega vil ég benda á ekki náttúrulega bara fjórðu greinina sem hefur staðið þversum í okkur mörgum og jafnvel líka þeim sem hafa samþykkt frumvarpið heldur líka fimmtu greinina. Þannig að ég segi Svandís. Ég trúiði að við hefum geta náð betri sáttum máli á. Svandís, rétt í lokin, ríkisstjórnin er klofin í þessu máli, hefur þetta áhrif á stjórnarsamstarfið? Það tel ég ekki vera. Ég held að þetta mál sé þeirrar gerðar og þessi eðlis að það gangi að hluta til þvert á flokka. Við sjáum að þarna eru fimm flokkar sem að styðja málið algjörlega. Það er að vera tveir ríkisstjórn og þrír utan hennar. Þannig að þetta er bara mál af þessu tagi en þetta er mál sem að konur hafa barist fyrir áratugum saman og löngu tímabært að ná í höfn. Svandís Svavarsdóttir, heilbrigðisráðherra, Inga Sæland, formaður Flokks fólksins, takk kærlega fyrir þetta. Það standa ennþá yfir atkvæðagreiðslur hér á Alþingi, það vera greiða atkvæðum ýmis málum, fjölmörg mál, en þeir verk að vinna hér á Alþingi í maí og fram í byrjun júní. En við ætlum að segja þetta gott frá þessari niðurstöðu úr atkvæðagreiðslum, þungunarofsjóðan. Já, takk fyrir það, Jóhanna Vigdís. Fjöldi eftirlitsmyndavila hefur verið settur upp á höfuðborgarsvæðinu á síðustu misserum. Sveitarfélögin létu setja myndavilarnar upp í samstarfi við lögreglu. Íbúi í Kópavogi óskaði eftir því við bæjarstjórn að eftirlitsmyndavilum yrði komið fyrir og þeim beint að helstu innakstursleiðum í bæinn. Ég skal alveg viðurkenna það, ég var nú ekkert kannski mjög fylgjandi þessu og þegar íbúinn hafi sambandið með þá sagði ég honum að við í pólitíkinni værum svona mjög hugsi yfir að fara þessa leið. Og ég bent honum á að það veri kannski sniðugt að setja þetta þá bara íbúakosningu og íbúarnir sem sagt ákváðu þetta að þetta væri góð leið til þess að reyna að vera með fyrirbyggjandi aðgerði þegar það kemur að innbrotum í hverfinu. Búið er að setja upp myndavélar á 6 stöðum í Kópavogi og fleiri myndavélar bætast við á næstunni. Og samkvæmt upplýsingum frá lögreglu þá hefur þetta komið að góðum notum og það hefur orðið til þess að, og við sögðum þetta er tilraunaverkefni sem okkur langar að sjá hvernig kemur út. Og í framhaldinu og þá hefur ákveðið að fara í fleiri hverfi og Kársnesið er næst inn og síðan förum við í Smáran og Dyranesið en í rauninni þá er búið að dekka allar efri byggðir eða byggðirnar fyrir austan Reykjanesbraut. Flest mál sem persónuvernd tekur til umfjöllunar fjalla rafrænt eftirlit. Almenna reglan er sú að rafrænt eftirlit til dæmis hefur verið metið heimilt við ákveðnar aðstæður en það er þó þannig að tilgangun með því þarf alltaf að vera skýr og þann þarf að vera málefnalegur. Það er sem sagt algjörlega skýrt að það er eingöngu lögreglan sem á skoða hvað gerist í þessum myndavélum. Það hefur í það minnst að tekist að upplýsa eitthvað í kjölfar þessara myndavéla auk þess sem er skilst að fælingamátturinn sé talsverður. Hvar liggja mörkin á milli persónuverndar og öryggiseftirlits?
Já, ef maður hefði nú svarið við því í einni setningu, þá væri lítið að gera hjá mörgum í dag og persónuvernd væri þá kannski bara lausið mjög mikið af málunum sem okkur berast. En það er nú bara þannig að mörkin eru stundum vandfundin, en þegar kemur að, til dæmis að þegar einstaklingur ákveður að vakta lóðina sína, að þá einmitt á hann að vakta lóðina sína en ekki annara. Það er einhver bílun sem eigum við hérna og mér skilst að við höfum séð afskaplega lítið af skjáletri við viðmælendur okkar en þarna var að sjálfsögðu rætt við Ármann Kár Ólafsson bæjarstjóra í Kópavogi og Helgu Þórisdóttur forstjóra persónuverndar og þá ætlum við að fara til útlanda. Ríkissaksóknara embættið í Svíþjóð hefur hafið að nýju rannsókn á meintum kynferðisbrotum Julians Assange, stofnanda Wikileaks. Kristinn Hrafnsson, ritstjóri Wikileaks, segist ekki búast við því að Assange verði ákærður. Eva Marie Persson, aðstoðar ríkissaksóknari Svíþjóðar, greindi frá því á blaðamannafundi morgun að málið yrði tekið upp að nýju, en það var fellt niður fyrir tveimur árum. När jag har fattat mitt beslut har jag haft att utgå från vissa omständigheter. En sådan omständighet har varit att svenska domstolar vid ett flertal tillfällen har prövat häktningsfrågan och då funnit att Julian Assange varit på sannolika skäl misstänkt för våldtäkt den 17 augusti 2010, alltså den högre graden av misstanke. Assange hefur alla tíð neitað sök í málinu en hann afplánar nú 50 vikna fangelsisdóm í Belmars fangelsinu í Lundunum fyrir brot á skilorði. Kristinn Hrafnsson, ritstjóri Wikileaks, segir sérkennilegt að rannsókn sé hafin að nýju þar sem tveir saksóknarar hafa áður lokið henni. Það er engin vafi í mínum hugum að það er vegna pólitísk þrýsting sem að hefur verið á embættið og stjórnvöld í Svíþjóð að svara þarna einhverju kalli. Við veitum ekki hvaðan sá þrýstingur kemur en við erum búin að sjá býsna mikið af pólitísku þrýstingi í þessu máli frá upphafi til enda. Þá segist hann ekki búast við því að gefa verið út ákæra vegna málsins. Ég vil bara segja það eitt, þegar það kemur að notkun á hugtakinu nauðgun í þessu samhengi, þá er fyllir það mjög óbeitt vegna þess að atvikalýsing að hálfu konunnar rýmar á engan hátt í nokkru skilningi við þetta alvarlega hugtak nauðgun. Bandarísk yfirvöld hafa óskaftið því að Assange verið framseldur fyrir meinta hlutdeild í birtingu trúnaðargagna árið 2010. Það er nú í höndum breskra yfirvalda að ákvaða hvor framsalskrafan fær forgang, Bandaríkjana eða Svíþjóðar. Svo bandarísk er náttúrulega svo sem allt snýst það er að segja sá einbeittu vilji Trump-stjórnarinnar að koma honum í fangelsi líklega til lífstíð. Og þarna var rætt við yfir Marie Persson, aðstoðar ríkissaksóknari í Svíþjóð og Kristinn Hrafnsson sem er ritstjóri í Wikileaks. Og þá víkur sögunni aftur hingað heim og upp í Breiðholt. Rannsókn á eldsupptökum í Seljaskóla helgina beinist að nýlegu loftræstikerfi skólans. Tjónið nemur að minnstakosti 20 milljóna og skólastjórinn segir að staðan sé sorgleg. Eldur kviknaði í Seljaskóla laust eftir miðnætti aðfaranótt sunnudags. Þak skólans var rofið að hluta til svo hægt var að komast betur að eldinum og lauk slökkvistarfum hádegi í gær. Þakplatan er steift sem kom í veg fyrir að eldurinn gæti læst sig í kennslustofurnar fyrir neðan. Það ljóst að það hefur orðið mjög mikið tjón hér í Seljaskóla. Þakið var rifið af hérna fyrir ofan mig. Það er rigning í dag þannig að vatnið streymir inn í stríðum straumum. Hér er allt á floti og það er ljóst að það verður ekki kennt hér á næstunni. Það heldur bara sorgleg staða. Það er bara þannig sem það er. Við hérna, þetta er svo sem ég er búin að vera hérna meir og minna frá því að laugardagsnóttina og hérna búin að vera að fylgjast með þessu sem er. Þannig að það hjálpar okkur ekki í aðstæðum að rigningin og þetta. En þetta er auðvitað bara, eins og ég hef sagt áður, þetta er sorglegur vettvangur. Það er sorg í hjarta að horfa upp á húsið á þessum stað. Magnús segir að þúsundir lítra af vatni hafi lekið inn í húsið og að tjónið blasi við hvert sem litið er. Ljóst sé að rífa þurfi að minnsta kosti hluta af veggjum húsins. Það er bara horft til þess. Hér hefur bara verið altjón og gögn nemenda og kennara og allra sem hafa verið hér inni eru bara ónýtt. Starfsmenn skólans unnu við það í dag að bjarga því sem bjargað varð, meðal annars gögnum frá nemendum skólans. Hvað er vitað eldsupptök á þessu stígimáls? Það er ekki vitað það er bara frumrannsókn í gangi. Sú frumrannsókn miðar að loftræstikerfi húsins er undir þakkinu. Þetta er annar brunn í Seljaskóla á stuttum tíma. Fyrir tveimur mánuðum kviknaði í út frá rafmagni og þá urðu skemmdir á tveimur skólastofum. Við horfum til þess að það verði bara farið í allsherjar úttekt og ég í morgun
fengið loforð um að það verið gert. Ekkert skólastarf var í Seljaskóla í dag en til stendur að hefja starfið að nýju á morgun í þeim byggingum skólan sem sluppu, sem og í Seljakirkju og félagsmiðstöðinni Hólmaseli. Alls eru 660 nemendur í skólanum. Hvernig taka börnin þessu, eru þið ekki leið að hafa ekki verið skóla í dag? Algjörlega, mjög sorgmætt, við erum búin að hitta mjög mikið af börnum hérna úti og þeim líður ekkit vel og alltaf börn sem eru hér inni hafa alltaf mist líka allt sitt. Þannig að við erum bara líka að laga það, ekki bara að bregðast við bókatjóni og fjárhagstjóni, heldur bara að vinna það með krökkunum hvernig er að hafa lengt í þessu. Nær 300.000 gripir þjóðminjasafnsins komast í öruggt skjól með haustinu í nýju húsnæði eftir að hafa verið í áratugi í bráðabirgðageymslum. Kistlar, askar, hauskúpur og verkfæri eru meðal þeirra muna sem eru verið að raða í rúmlega 4.000 fermetra geymsluhúsnæði þjóðminjasafnsins. Flutningarnir hófust fyrir 3 árum. Það má sjá hérna hjá mér að það eru, við erum ekki alveg búin að koma öllu fyrir en það er svona að við sjáum í höfn og getum kannski sagt að með haustinu þá verðum við búin að koma öllu á sinn stað. Hér erum við með bara vel pökkuð munnabein. Sjálf hérna kúpanum mjög villig. Það má segja að allir safnkostur okkar, þar að segja 100.000 gripa og milljónir ljósmynda, séu núna komin allur í örugga vörslu. Þar sem að er búið að tryggja bæði brunavarnir, þjófavarnir og þar sem hver hlutur á sín stað í geymslum, sem sína hillu. Ég man ekki nefnilega hvað það heitir, ístöng held ég. Það var notað á tjörninni í Reykjavík þegar að menn skáru ísinn og voru að taka hann í íshúsið, lyftu ísklumpunum upp. Hér sjáum við á kistilskaflana og hliðarnar að spólihjálmars. Þetta eru svona dýrgripir eins og fólk átti á 17. 18. og 19. öld og geymdi sínar fínustu og smágerðustu eigur í. Mm-hmm. Og nú höfum við mjög með þessari nýju uppröðu mjög góða yfirsýn yfir hvað er til. Og það hefur gefist tækifæri að sortera þetta eftir stærðum og jafnvel eftir útskurðameisturum. Þannig að þetta er einhvern veginn gefur alveg nýjan vinkil á yfirsýnina og eigur þess vegna og auðvelda rannsóknir frekari á þessum merkilega efni við. Við erum að flytja úr húsnæði þar sem við höfum verið með þessar geymslur að varðveislu miðstöð í tæp 20 ár og á þessum 20 árum hefur það bæði kröfur aukist. Hér er varðveitt að þetta hinn er smæstu jarðfundnu gripir, naglar og alls konar smá kopargripir og allt upp í stórar altaristöflur og prédikunstóla. Og það er fyrst núna sem við erum komið með Djörga höfn og stofnunum búin að vera starfandi 155 ár. Og enn verðum að bæta upp glöp grafíkkerfisins okkar því að þarna var fyrst rætt og síðast við Margréti Hallgrímsdóttur þjóðminjavörð og svo Freyju Hlíðkvist Ómars Sesseljudóttur sem er sérfræðingur í munnasafni og svo Lili Jörgendóttirinn. Einhver hluta vegna þá vildi grafíkinn kynna hana alveg eins og á að gera við alla viðmælendur okkar. Aftur til útlanda. Bandaríska leik- og söngkonan Doris Day er látin 97 ára að aldri. Hún lést á heimili sínu í Kaliforníu í Bandaríkjunum. Doris Day sló fyrst í gegn sem söngkona árið 1945 með laginu Sentimental Journey. Ári síðar var hún launaðasta söngkona heims. Gonna set my heart. Day var einnig ein stærsta kvikmyndastjarna Hollywood frá upphafi. Hún lék í fjölda kvikmynda á 7. og 7. áratugnum, þar á meðal Calamity Jane og The Man Who Knew Too Much. Que sera, sera, whatever will be. Það var hún tilnefnd til Óskarsverðlauna árið 1959 fyrir hlutverk sitt í kvikmyndinni Pillow Talk. Oh, good morning, Rex. Upp úr 1973 dró hún sig í hlé og helgaði sig dýravend. Í tilkynningu frá Doris Day dýravendarsamtökunum segir að hún hafi verið við góða heilsu miðað við aldur þar til hún fekk alvarlega lungnabólgu nýverið. Hún hafi verið innan ástvini þegar hún lést í dag. Í kvöld ákveða dómarar í Eurovision hversu mörg stig þeir ætla að gefa Hatara í undan keppnin á morgun. Opnunarhátíð keppninar seinkaði í gær vegna mótmæla. Við erum stödd hérna í aðstöðu listamanna og sendinefnda á Eurovision hátíðinni hérna í Tel Aviv baksviðs í The Delegation Bubble, eins og þetta heitir á ensku, sápukúlunni sem að umlíkur keppendur og aðstandendur þeirra. Löpum með þess hérna áfram. Hérna á hægri hönd er aðstaða fyrir hárgreiðslu og allt sem að því fylgir. Hér fara allir í gegn sem að fara á sviðið og hérna aðeins lengra er kannski mikilvægasta herbyggið í keppninni. Það er sminkherbyggið.
Hingað fara líka allir sem að fara í sjónvarpið í kvöld og næstu kvöld. Hérna fyrir aftan mig er hatarahópurinn að gera sig klára fyrir atburð kvöldsins sem er kannski jafn mikilvægur eins og atburðurinn á morgun. Í kvöld er nefnilega dómararennsli, bein útsending til allra þáttökulanda en bara fyrir dómnefndir. Og það er á grundvelli frammistöðunar í kvöld sem að dómnefndir gefa stig fyrir hvert lag. Og það gildir jafnt og stígin sem að áhörfendur gefa á morgun. Nú, hátíðin fór formlega af stað í gærkvöldi í miðborg Tel Aviv með mikilli opnunarhátíð sem að stóð í 4 til 5 klukkutíma meðan að listamenn gengu inn appelsýninguna dregilinn. Þessi hátíð tafðist aðeins. Við vissum ekki hvers vegna við sem að vorum stödd á henni sjálfri. Það kom í ljós síðar að það voru mótmælaaðgerðir rétt hjá. Keppnin er að vissu leyti svolítið umdeild. Gagnrýnendur segja að Ísraelsstjórn sé að nota hana til að koma framfæri sínu boðskap ágæti þess að vera hér, ágæti þess að koma hingað, ágæti túrisma og allt það. Mótmælendur segja að það sé verið að hvítþvo það sem að þau gagnrýna í framferði Ísraelsstjórnar. Heyrum í einum mótmælenda sem tók þátt í þessum aðgerðum í gærkvöldi. We're here to protest culture washing, to say no to sparkles and glitter while Palestinians are under occupation, and to stand in solidarity with Gazans calling for the right of return. Það er Kastljósið í kvöld, Sigríður Hagalín. En meira Eurovision kannski? Já, já, bæði Kastljósið og menningin eru undirlögð af Eurovision. Við ætlum að spjalla við okkar fólk í Tel Aviv og svo kemur hingað stjórnmálafræðingurinn Hildur Tryggvadóttir Flóvents og við ætlum að ræða stjórnmál í keppninni. Já, takk fyrir það. Við ætlum að vera heldur jarðbundnari hérna svona undir lokfréttana. Jarðgerðastöðin Molta tekur við 80% af öllum lífrænum úrgangi á Norðurlandi. Framkvæmdastjórinn segir að gera megi enn betur. Fyrirtæki Molta EHF tekur á móti lífrænum úrgangi frá sveitarfélögum á Norðurlandi. Frá Skagafirði allt austur í Fljótsdalshérað. Þar er úrgangnum breytt í moltu sem nýtist sem jarðvegsbætir. Við erum að við teljum að ná 80% af öllum lífrænum úrgangi sem fellur til á Norðurlandi að hann sé að koma hingað. Á síðustu 10 árum hefur molta tekið á móti rúmlega 63.000 tonnum af úrgangi sem annars hefði verið urðaður. Með því hefur hún komið í veg fyrir losun á 100.000 tonnum af koltvísýringi sem nemur losun allra bíla í Eyjafirði í 2 ár. Við höfum getu til að taka við meiri úrgangi. Og við teljum að séu tækifæri á Norðurlandi að flokka ennþá betur en við erum að gera, þó svo að við sem gera mjög vel. Kristján segir að almennt standi heimili sig vel í að flokka lífrænt. Hann telur að helstu tækifærin til að gera betur séu hjá fyrirtækjum, matvöruverslunum, hótelum og veitingastöðum. Matvöruverslunar, ég hugsa, fæstar séu að flokka lífrænt. Þannig að til dæmis matur sem útrunnin, hann fari í pakningum og öllu saman í urðun í dag. Það dýrara að skila úrgangi til moltu en að urða hann, sem eigi þátti því að fyrirtæki kjósi frekar að urða. Þá telur hann vænlegt til árangurs að vera með einhvers konar kvata fyrir þau fyrirtæki sem eru ábyrg fyrir umhverfi sínu. Norrlenska B. Jensen og Kjarnafæði og þessi matvæla fyrirtæki sem eru komið allt hingað, ég er ekki við sem að neytendur viti það að þessi fyrirtæki séu ábyrgi sínum umhverfismálum og séu að koma með sitt afgangsráfni til okkar. Það hefur hlýnað á landinu í dag og náði hitinn 15 stigum norðanlands. Hitanum hefur fyllt töluverður blástur og regn á köflum en dregið hefur úr vindi og vorspúð nú seinnipartinn, skrifar Theodór Friðri Hervarsson veðurfræðingur kvöldsins. Hann segir að suðlægar áttirverði er ríkjandi í vikunni með áframhaldandi hlýjendum en nánar segir Theodór Freyr okkur frá þess að loknum íþróttafréttum og það er Haukur Harðarsson sem sér þar í kvöld. Káringar tryggðu sér í dag starfskrafta landsliðskonunnar Hildar Bjargar Kjartansdóttur sem snýr aftur í efstu deild á Íslandi eftir 2 ár í atvinnumennska á Spáni. Fylkismenn eru enn taplausir í úrvalsdeild karla í fótbolta eftir að varamaðurinn Valdimar Ingimundarson tryggði jafntefli í lok uppbótartíma gegn KR í Vesturbæ í gærkvöld. Og K.I. Leonard skoraði vægasagt dramatíska sigurkörfu þegar Toronto Raptors komst í úrslit austurdeildar NBA körfuboltans Vestanhafs í gærkvöld. Helstu atriðin í lokin frumvarp heilbrigðisráðherra tungunarofa samþykkt á Alþingi nú á 7. tímanum. Þingflokkur sjálfstæðismanna klofnaði málinu og Bjarni Benediktsson formaður greiddi atkvæði gegn frumvarpinu. Sveitarfélög í samstarfi við lögreglu hafa látið setja upp fjölda eftirlitsmyndavél á höfuðborgarsvæðinu á síðustu misserum.
Kristinn Hrafnsson, ritstjóri Wikileaks, telur að sænsk yfirvöld hafi verið beitt pólitískum þrýstingi þegar þau ákváðu að hefja á ný rannsókn á meintum kynferðisbrotum Julians Assange. Altjón varð á hluta Seljaskóla í eldsvoða helgina og byggingar og skólastofur eru fullar af vatni. Rannsókn á eldsupptökum beinist að loftræsti kerfi skólans. 80% alls lífræns úrgangs á Norðurlandi er breytt í moltu. Framkvæmdastjóri fyrirtæki sem sérhæfir sig í moltu gerð segir að gera megi enn betur. Hér látum við staðanum við Heiðar Örn Sigurfinnsson tekur þráðin upp í sjónvarpsfréttum klukkan 10 og Sunna Valgerðardóttir flytur útvarpsfréttir á sama tíma. Ætti má ganga að nýjum fréttum á rú.is. Verðið sæl.